Aprang si pining we apor ke do apor sitame nangli tum media bitung dumhan dak nangli tum metha asai hemlong fuluni kupilo digital news forum dak nangli tum asai hemlong na chop nili tum kebang pen nangli tum na chitong don theka pot nangli tum hana keru piparlo lapen pining we kupipo sinili tum labang so media athengno kebang nang kok ma pulo tangte pini mande ke dam tangar ni anpen sitame dak fulni constituency arlo la PSP mate palm storage project KBG tualam men tu pen sinilitum karjulong ma hala soarni penilitum koane je dak la bangke padonang ne la so project bangke dak elitum constituency arlo padonang ne pusinilitum hangtaram bomlo la penke news kadoga vesitame nilitum pi bomlo puwai fit sitame atumi arni ana bangke nilituma along kache theklong bangke akaprek pina je alam bangla son lo company tum banglo company tum bani li chingkilo nili mithang ma se chingkilo je nangtung kupi phansi dak ke banglo lapen nangtung kupi phansi dak pilar ke bomlo nili arjulo amat si alang tum nang che thanlo je o lake drone survey pus nili phanang pulo ante laso drone survey kupi phanlo pus nili arjun thu boilo amat si labangke towar kasemar ji phan pus nili phanang thaklo amat si laso otowar kupi phanon de kasemar po pus nili puthulo angko rong asor pandet ma mante dak nang tu ka preka kam na claim i phan pusi nili pulo ama se lang tu nang pulo lake rong asor pandet kali dak ni tu ka preka kam na claim phan pen sin la so to war bang na semar pusi nang pulo nili phan ama sin nili pudun lo lason pulo tang te nang tu bang nona mara bang ke kam claim bang asap so pasang chotha pusi pulo nili ama sin nili bang ke kado we hala juntu laso project KBG la torte lang so lang ben lukhi pahar area bang sinili damlo visit damlo nili invite kali ke dam tum dopik atumi nili tum bang koi so se atum si damlo lapo ake hati mong sang hota dolo purong pi sang hota dolo son hak si dak atum an bang ke nili tum atumi dam lablo lapen dak nona ceklang donde atum ta dolang sit nili tum bang koi so se arat si damlo ama se habu pe nang chirui lo nili phan pilo nai pu bang ke laso towar nangli nang helat veri nangli area kaprek la nilitum area la posin nangli la soto war nang hela very ponta nili phanang pulo la pen ke la sona taxi la so project ku people lo binang ni punilitum ke kroidun de thi babangke pini arni elitum che theklong lo je kar biang lo long ke kisung tin sitame emet hang kar biarat ke do dim sia kisung do di la si non sitame la so project jong sinang do kok pulo dangte pini arni ladak inglong ke do arada tum aphai ko ano ke do ke pini anu tin a political party dum da chinilo je ladak inglonga ke do arada tum ke aphai kom pik tangte no la so project nang bikok kulo tangte la so project long ke kami klem atum bangkon lo ke bangpo dak bang suri ke thompen abat bang suri plipen abat atum siki bang lada anda alang tuma bangke kupilo ladak ke project padona itum han pilo ka heno ladak bojar do po hospital do po school do po pusi nang pulo mati ante la so school ke koma phano ki kimbi poke pini ani council authority ke do tum CM atum EM atum MP MLA atum jongsi aning ke hang guti la so to war ke ba la so to war school kado ke hospital kimji system council ar lusi ke dolo ke antela so arong ke pini ani ladak affected a village ke kon rong kep so si ke dolo latuma phan people pini ani pitha khere ke council ar lusi ke dolo latum pinon pilo adani ambani tum rangwe de ladak hospital kim thekhe towar kim thekhe putong latum aningar lo ke duma council ar lusi ke do amuni tum angko MP election MLA election MEC election ta total ang sorat puno lukhi pahara rat puno kado kawe longhu arat puno total rongtara arat puno rongtukong arat puno ta ladak council ladak amaja amithang rong amen pensi voter ID da dolomati non alang tum paklang loje ladake nangtum PRF di PRF pusi paklang proposed reserve project pusi paklang di laso PRF amen bengke kithera rajida kina welu la bengke laso project ladak bilong nangtum nangche don unde pulo dangte nangtum ajat buno nangkeng nangtheng rubi dang nanghe nang prilabi dang pu ka che ther ring da kina welu dake nangtum jongsi komane ladak jongsi ka chikroi dun atum do puti nangtum kroi dun joino ki kroi dun de atum ki nitum nilong leke nitum cherai kom vek ji pusi kamatha ke dologe nupa cerai kom vek pun nitum ka chikroi dun de tum pulo dang nitum longle me thang ko sono ka cerai kom lagi nitum si chichini lo
lasi kat da ka bangke ke cethera reji nang la soto warang chehelari nang king nang thing robji nang hem nang free labji tang la hai bangke ake nang sia bilu nang tum da karbi ke no la so project ka joini si karbi ke chibhong ji ga ke nang ma sia bilu da ke athe itung ke kupi polo ake nang abe ke nang ta mo penap ke ladak phulunia bojar si baing nang ta ko penap ke center bojar si baing nang ta penap luring thipi si baing di pulo nang te pi kam lo itu la itum la bang adani ambani tung ke bang dia joni ben le da itung je bhong po la ben ke central government a project pen state government a project pen da itum asam da karbiang long lo ko pi kam lo ke bhong i kenang ke do i ke avi itum la si jate non ma thanai bang ke la so project ka bang ke along ben da ke chok chi la ben ke dolong le po dim pulo dang ke da phuluni constituency ar lo long hu rong tukong rong tara tote langso lokhi pahar kado gawe long ke ake chakita ke nang se belu lasi kado gawe non nili ki pudaim pu bangkel mathanon mla dorsing rong hang punon cm tuliram rong hang punon nangli tum ning chibi noy je nangli tum karbiya khai phan si piniarni mla sit kangni mante msc sit kangni pen cm kacheman mante nangli tum kopia apharma koma apharman sin nangli tum ladak pini councilor lo kangni lo lapen ke nangli mp omor sing tiso nangli dilli long kangni dam hadak parliament session long kangni dun long koma apharman mes nangli kangni dun long lo karbieng long rat apharman pen ma mane karbieng long ke arlo ke do bihari bengli apharman tong nangli kangni dun lo badak nangli chema thapik tu lasi nangli tum nili ladak na non media true sinai pulo nangli tum la bangke claim rinut nangli tum claim rinut jong si ke claim pulo tangte nili tum rat nangki thulo pulo tangte pini arni atumi head lang borolen longta 6 na arju poma tata la bang so project jong si nang bigok pen la tum karbi arat kisum nai ke cheng si ke na tum pilot than baklar di la bang so lam te bukan tam ilitum ke inglong asode ilitum ke hill strike puse bang government men tali tum na ka recognize lo lasi tum ke aron tali tum ke kapre bang asonra komane hichi ke along ke long hor mupen ilitum ke kardom kardi nane mondir ke dam tho konane la son pule ilitum ke claim gali ilitum ke kachikita nature phansi kachiki nature pen si ke reng inglong arlok thengpi thengprang bab bi pen ilitum ke reng haladak si chuti ki po haladak si do po haladak si emhang thek po haladak si chijang po litum ke lasili tum kachardom kachardi ta arnam punon kachiki ta litum ke nature phan lasi ilitum ke jasemet ke sekar kli rongker chujun pencheng lok rongker chujun lok lotang te litum karbiatum la pen kapre hill stripe atum ange chini lo litum inglong si baba mung kiri dam pudoji lang thelang pong keteng pudoji rong kerong om hutala son lo chujuna hutala son lo lapen hala ilitum kichi ke jang hut anta ilitum abangke necar phan ke kachiki ke kenang sodlo lapen necar phan chiki ke plotang te ilitum alive abangke cheng da chengun e jutta judune la helo ke the nai lam lo lapen non ilitum ke secret place do non soklong taralong son hala da ke ilitum karbiatum kardom adim haladak arlong athaksi sok aning kanwang ta sok wang hala so dim tani tum paklang dam thek aning kanwang ta ame thang si sok arong wangji arlong athaksi la pena sok athe me pikji la sona dim lok se hadak long ni long thom do la pena so sok athe none ke men lo la sona dim ta do jongsi la haya project nang bikop lo tangte la hai litum secret place ilitum kichi ke jang thiri punon kadok kawe kardom kardia dim punon la hai anta avedet po non umrong so theklong lo ke di lapen example best example bangke alang litum hospital do po toar develop opolo Guwahati ke aprang e karbiatum lok si ke dolo aprang develop le ko ke sandong e Guwahati develop piglo building ai selo gari motor ai selo kadok kawe luxurious life ang selo hada ke do seta develop adim develop piglo seta karbitung non avede asi non dak sok long ta adim mo develop pig po building ai se po gari do pig po seta karbi bang avede pula dakta hala jagirot paper mill along ke karbia rong selo dake rong thom do hala dak karbia rong hala dak paper mill bikok lo paper mill han long le pidet lo karbi tum han plung phun lo a paper mill bangke ningkan kwan ningkan thom kep ne pen jut kok lo avedet lo setala soka akar bi tum han la solong le non chelong le ke di non la so jagirot paper mill adim long ke
just government pensi alang li phane appointment pilok chalo arong ke do vek ke la ke rong arat rong asara tum hello ahem phula tum arong do aha war do along le do la si hela customary ateng pelotang te rong asar la pen rong arat tum hello min aja kong ke dolo sarkari gambura phani tum man pingtung te pugali he seta customary lo teng pen le che thanam plote halason hello la si alang li tum son alam kaning je bangke alang li tum chini ne dat pote la bangke non pen chini nang po lapen land acquisition alam the non nili ke than pakam je der son lo sita aport hi ke posi land acquisition kopine ilitum national interest aphan ilitum adet aphan ake me aphan ke claim ji project aphan ake me aphan claim ji pulote long le nang ji pulote kodak long le sinang ji hala daga long le jong lo pulote hala dak ku pipi ki sung de ji hala daga rada tum aphan hala dak ku pia dim lo forest area ma wildlife area ma animal corridors ma elephant corridors ma lahai lang pa me pensi long le bang ke acquisition akam bang ke claim nang ji non la dak ke long ho rong ta rong tu kong tortelang so lahai ha warta forest ai selo forest itala ke reserve forest kali adim ke inglong lo thengpi thengprang dopik lo thengpi thengprang dopik inglong aposi marat mareng ta dak ke dolo teke bongkrui chiyok phakleng ta dake dolo si hal haya phanta lang nang ji nang li jong si land acquisition act arona teng pen claim ji plotang te hala so ek teng pen ke aprang si ke la long le a clearance abang nang li en pa aprang et si hala dak bang ke nang li pa phodam long ji hala dak wildlife clearance enang helang green tribunal clearance enang helang pollution control board a clearance enang helang la son thak si son kep son in koya clearance en laba phi haladak amuni da consent en laba phi si 80% non ke private company tum hansi alang li tum ki pg private company tum siladak ke claim ji plot tangte 80% amuluk haladak affected amuluk atum a consent alang li tum chedon dun dermati ke la sol la asai bang ke pangcheng long le sita nona bang ke latung ke pilar ke som kopi ne drone survey kopi pile ne gps survey bang ke alang li tum claim bom lo se pa claim bom na jong si la son claim bom aron repen rar phan kang check ke therpen ta chokji pusi ka matha pen si claim bor ide plotang te alang li tum si hala pham mang ka che todlo la solam ki jong si mo koda long le rok plote alang li tum che thak do na thai vedet po ta sinili tum alang li tum koda long ko son si ke hai nei ma alam alang tum na thano elo ta se alang li tum pa claim na seta alang li tum la ke remvek po la pendak nili tum alang li tum ka selam a propose a map ta theklong elo alang li tum chini ne der bon ni tum theklong elo puta seta nili tum theklong elo la so map bang ke pujang phongar lok nili tum aha war an nang le la si nili tum ta kroi krelo la pen ladak hoy alom ke do tarabasa hanboka lang tereng sentar chapong arat atum antala bang ke akisung phopo la pen la non la tum ke pudamete la non ke kipidun kang tung atum ta thoi sia hem do ala pen arit ka inglong da do pulo alang li tum chema thalo ne hem thoi do ne biri thoi do ne daksi la swatang ka pen hem chikimpo gari motor akeme keme chenam po dese ne ka thanga sumselo pusi ka matha sita hai project ki tum long ke nang le ke nang matha nang nei ke ni tum long le ke ni raiji ke nang tum pilo matha nang ji ke pu ante hala so raiji pu ne phanang ke chaka teng pinyang bong ko pia posi survey pawang arat mate non la hai nang forest nang toyaret ma la nanene hat kerala chennai tamil nadu konane la hai amunit nang toyra ni tum chi ne pen la hai ni tum ke tamil lam da thek the alang tum nang kang ki ji hindi ni tum ka ke thak on ji ar leng alam ante ni tum inglong asor phan ke alang tum kopi lo ka ma tha ke luo aning hang aling paklam nang la tum phan ke pat hi nang potong alang tum mp mla la pen cm atum ke ka ma tha ma lalo ne ki puji alam mang ke nili lokhi para rong asalo lasi neng be pen nili ke matha la son alam lo atumi dikta me alang le tum dak na alang le tum survey ke bang stamen la son sinang pukang nang tum pilona chini dun ne tum dak thoi si ne tum gute ta me ne tum si dak dolab lo ke ne tum pulo ne towe hata pu jongsi la dak jongsi la hai project nang biji pustami ne tum ta rong asar do hako 1950 peneng an 75 years ke chok netum phana rong asardo netum phana nang chi kime mati posine pu stame alang le tum nang pulo lahai ke mp mla
CM atum ke bang ne ya kamli ne tum committee do ke committee tum long ne tum nang ching ki ji ke pu ante ne tum la so committee tum phan ne tum alang tum survey ke bang ne tum ga chong ki dun ha hot kopia survey si ke bang lo pu kopi san de la so committee tum nang than kang ke dat lo la sinil tum ning jang je lo nining pung lo pini an ne tum pini an chek lo jon e par at lo la so ka che song along non anta pc ne tum phan la so alam na non anta nang than dak thak the dat lo nang ke thar nang ke hap ta do nang keng nang theng pong ji nang hem nang rit jcb pe nang po phuk ap ji non pmay hem nang e pita nang hem la hem ke nang neng ve mat non jcb wan pe ne nang pa phuk lap ji ampen neng ve mat ne hema ke sar phalo lukhi pahara rong sar phalo non manang sap kang thor ro ta hai ko sa bora nang phan pu kupi ro nang thani ya kam e do ke ante la hai tum tong non council ka sulai lo mal hai tum Kemarin bang pulo lah bang. la ke sar therong hang rong pubo sar therong hang rong asar barim o kali sar im rong hang alang si atumi nengwe pote pini kan tarik lo la ke bang ta ni nga betul Pini 29 la 29 28 27 ajo sarim rong hang ke kopia kam lo ne hem ke bang nang ji la pen ne hem asa bo ne po phan kopia kam lo nang sap kang thor thor da ji polam ke nang sap kang thor thor da ya ta nang chu ye ke polam ke pi lo kan ni je kang nang ji la pen ne hem pma wai nang pi do la ke sarim rong hang le nang ke pi kali la pen सरकार से नांग पी सरकार नांग पी जोंसी सरकार जोंग सोंसी डॉक्टर तुलिराम रोंग हांग मापेन एमएलए दरसिंग रोंग हांग लापेन एमपी अमर सिंह टुसो लापेन ने तुम नॉन फुलिंग होमस्ती ने तुम के विदा सिंह इंग्लैंड एमएलए जोंसी ला तुम नांग पी पे पुलते नांग पाप होगलाप ना सोएम नांग ची फोलापेन जेसीबी चोगाली दाम्पार चे वाना चे पोनलाप स्ता ने तुम निनिंगोय समे अलंगली सारिम टुसो और सारिम रोंग हांग सन नील तुम फनांग थेर nang hem nang prilapji ladak ke hem nang chi kim long le ne phanang chingki dat matik la pena muka phana keng thengpong ji polam bang ne tum phan pini pe na bang bong nil tum long wang sila solam nang pachini vek nang nil tum la sinanga puji Salim rong hang PSI siklen bom. asai bang ke nil chini ne sitame atumi dik nil tum rong siwang alang non mat ke rong asar si chobom la pen dak nili hem akesar tum hang ke dam akethan bang ke nili sgb asa kurilong alo nang tum hang ke dak pan la nang plung phis ta un polam si alang kaning je Tapi Salim rong hang ke alang di long le kidun la puson tu malah bang. alang li 25 bikha pielo ta ho kon la dak 25 bikha chi jo pidun alo ne ke paisa en long le ne sitame alang ke ne long le ni ko ne 25 bikha pi dat un le nang tum kopi lo posi pukang la pen atumi dik 27 ani alang tum pilanang eji panada ka hilik nang godani bangla son kaning je kang la son lo hal dak nil tum nil